Video kan? Hey. Kaleb. Oh, yang sana nggak mau. Jangan deh. Ya, jangan pukulan. Oh, banyak sekali. Ih, Kaleb kasih makan itu. Gak apa-apa, dia lagi makan nih. Sapinya lagi makannya banyak. Itu namanya Banyaknya ya, Papa. Itu namanya Kasih makan. Oh. Banyaknya sapi-sapi ini ya. Ini makanannya, Pak Sapi makan rum. Ada yang dari itu banyak, ada yang dari Australia enggak? Lokal itu banyak. Ini dari langsung. Oh, dari Bali ya. Bang, kasih makan. Kasih itu sapinya makan. Banyaknya. Nih lagi makan nih, Pong. Dua 200 ya. 200. Lihat, Pong, lihat. Lihat, Pak Kasih makan. 200. Kasih makan. M1. Tidak ada air dua yang tiga. Oh gitu. Ya. Amin. Karena nyari jamaah juga, nyari jamaah ada pukul 7 beli. Hei. Nah, itu kayaknya. Kapok. Air satu. Kaleb. Itu jalan kayak abangnya tuh. Tuh, coba lihat tuh kayak abang itu. Tuh abang kasih makan. Coba. Kamu lucu sekali anak-anak. Abang, itu abang itu. Itu lihat abangnya nggak takut. Abangnya enggak. Udah nggak usah. Angkat aja Papa. Nggak berani tuh. Lagi. Tinggal rekam. Sini. Kasih ini makannya, Pak Nih. Hei. Tuh lihat tuh ekornya. Sapi. Tuh, pegang. Tuh ada namanya, Pak Tuh ada namanya Cipi. Itu Ani. Wow, masa ada nama-namanya ya?
Sapinya lagi makan. Coba hitung papa sapinya. Hitung dulu sapi. Coba hitung. 1, 1, 2, 2. Hitung lagi sapinya 1. itu. 1. Ayo coba hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Papa, 8. Kali betul. Baik dari siapa? Talkip malam. Ini sebenarnya buka udah ya? Kebeli tidak? Jual mata sapi ini nggak bakal dijual. Yuk, kasih. Kasih ke mulutnya. Ayo, yeay, dimakan papa.